Mi a kumsa hunga softball, no, mi a kumsa hunga baseball ku seis aña, dor ku no tabata tin liga na Aruba pa mucha muhé, dus mi mama disidí di hinka mi den baseball. So mi a kumsa hunga ku Piratas pa dos tres aña, anto ora ku mi a yega mi edat di ocho aña, mi mama a kambia mi anto el a hinka mi den softball. Anto asina mi karera di softball a kuminsá, ocho nuebe aña. Ya. Mi ta ta den varios sport, tennis, bastante otro sport, pero a yega na un punto ku mi mester a disidí na ki sport mi ta bai kies i softball ta ta it. It was meant to be. Tabata 2017 si mi no ta hera. A bin Argentina, a bin Brazil, a bin Venezuela, e paisnan grandi a bin, Kòrsou a bin, Peru a bin. Anto nos a kumsa train anto den kampionato ya ami ta hopi dediká na mi sport, bo sa mi ke bai dilanti, dus ami ta ta train mas hopi posibel ku mi por, anto den e kampionato ei di Sur Amerika mi a sali mihó infielder, which mi no expect, so ta un shock pa mi, so ta algu hopi great. Despues di esei, un par di luna despues mi a haña un email di e head coach di selekshon di Hulanda puntrando mi si mi kier bai hunga na. Si mi por bin Hulanda un luna, nan ta pone mi riba un trial, anto nan ke wak mi skills, mi attitude, mi determination, tur kos. I nunka nunka den mi bida mi a expect ku mi lo bai hunga pa selekshon di Hulanda. Pasobra esei pa mi no tabata un opshon den mi kabes. Mi no a pensa ku mi lo por yega asina haltu. Dus ora ku esei a drenta, mi a bai sinta papia ku mi famia, nan di bo no tin nada di pèrdè, pakiko no? Dus Mi nunca bai Hulanda, mi nunca eigenlijk kier a bai Hulanda. Mi ingles hopi mas mihó ku mi hulandes, dus m'a subi avion sin konosé niun hende ni nada, djis subi avion bai Hulanda. Nan a bin take care di mi, m'a kumsa train ku e selekshon di Hulanda pa dos siman largu, nan no a bisa mi nada, nan a djis wak mi den gym, wak mi skills, wak kon mi ta bai ku e om ku e girlsnan, e muchanan di team. Anto mi ta kòrda mi ta bisa un di hungadónan di mi tim, mi no ta kere, mi ta bai make it. Nan tin dos siman sin bisa mi nada. Despues di dos siman ora e head coach a bisa mi, Mi ke bo bin bati live kontra tur nos pitchernan di selekshon di Hulanda. Mi di, oh, ok, challenge. Lahari di, yes. So mi ta ta nervioso, varios hungadó ta wak bo sa, tur hende ta wak bo. Anto despues di esei. Ku m'a kai bati, nan yama mi serka e tres coachnan, head coach, assistant coach, hitting coach. Anto nan a puntra mi, nan a para i nan a puntra mi, How do you think that went? I was like, It went horrible. Anto nan a kumsa hari, anto m'a bisa nan, Yeah, I was, I'm nervous, so I don't think it went well. Ora nan a bira bisa mi, nan a kumsa hari, anto bisa mi ku, Well, We want you to be part of the program, your bo ta bai haya bo A status. Anto mi a bira den serio, Stay gaña, stop laughing, I'm not, I'm not, I'm not believing you. Anto nan a bisa mi, yes, you're gonna get your A status, we want you to be part of the program. Anto djei mi a kumsa yora, so mi mi no a expect e pasa asina lihe. Si, nos a competi kontra Alemania hopi biaha. Anto nos prome wega kontra Alemania mi tabata un starter. So semper na Hulanda nos tunga dos wega. Dus nos a bai Alemania ku e selekshon anto mi no a expect di kuminsa hunga di biaha pasobra ku mi a kere otro hende ta bai pasa, mi ta nobo. Anto era un di hungadó grandinan ta bin bisa mi, so Shaq are you are you ready to play? I'm like what are you talking about? I'm like your name's on the lineup. I'm like oh is it? I was like alright okay let's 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 go um era that was my first game na tercera base ku ta mi base natural mi a hunga bon mi prome bateo mi a haña un base por bola mi a score kareda e head coach tabata very impressed with my skills and everything so E ta ta e ta ta great. Mi ta kòrda ku mi ta ta koriendo fen un teammate di mi, mi ta manera mi tin ku kore pasobra si kore e ta bai tag mi anto mi ta bai rabia, so mi ta ta djis kore make sure mi pasa e liña. Anto m'a pasa e liña, m'a bira mi pia, anto mi chuma e bin mi tras trap'é den un zal. Anto m'a bai off un rato, e a bai, el a tira el a tira su kurpa einan, m'a tira einanan, m'a lanta bek. Anto mi tabata mane mi mi no por kana. Dus m'a kai bek riba flur en mi a kuminsá grita, yora. Mi no por a sinti mi enkel mes, head coachnan tur ta tei, nos fisionan laatste momento no tabata tei awor. Anto ora nan a yama e otro fisio di un otro selekshon, anto era la bin, anto era un di mi teammatenan a lanta mi riba mi lomba, so mi tabatin hopi doló. Nan mester a karga mi, nan a hiba mi di bia hospital e ora, di bia x-ray ke koni, anto era mi ta sinta ku mi assistant coach, anto mi ta haña yamada di mi sportarts di selekshon di Hulanda, hey, we need to, we're trying to find you the best chirurg. Paso bo tin ku operá. I mi ta mene, what? I need surgery? So pa mi den momento ei mi ta mene, wow, ok, I didn't know, mi no tabata sa ku ta asina malo. Anto ora mi a bira wak mi coach anto e tabata sa kaba di, yeah, you need surgery. Anto era nan a bai kami na e kamber, nan a pone mi cast, dus un gips te na mi rudia. Anto mi mester a keda ku mi pia kibrá pa un siman largo, paso e hinchada ta muchu hopi pa nan por a operá mi. Anto dus ora mi a bai kas, nan a hiba mi kas, nan mester a yuda mi ku hopi kos, pasobra mi no por a kana, mi ta riba crutch. Despues di un siman nan a opera mi, anto supposedly tur kos lo a bai bon, nan a hinka hero tur kos. Mi a kumsa mi rehab program ku mi fisio, ku mi sport arts, huntu ku mi head coach nos a sinta den un meeting kiko ta kiko, mi a kumsa ku mi rehab. Despues covid a dal, a tarda mi tiki pasobra nan mester a opera mi pa di dos bia pa saka e schroef. So como un pro athlete bo no por tin tanto metal plate, schroef den bo pia. Nuebe luna largo mi a keha e fisio di nos seleccion di Hulanda cu mi tin dolo, mi tin dolo, mi tin dolo pero e no kier a kere. Cu a logra cu mi mester a bay na otro fisio, anto awor ke anda mi mester a opera. Mi a sinta ku mi, despues mi mester a sinta ku mi surgeon, e world class surgeon, huntu ku mi sport arts i mi a bin ku un teammate di selekshon pa support. Nos a ta dos ora den ofisina, nan ta wak scans, anto e world class surgeon a duna mi tres opshon, ku ta ta opshon unu ta you end your career right now and you keep on living as you are. Dus bo ta kaba awor aki, bo no ta, bo no ta sigui. Di dos ta, e ta drenta microscopically, pero e no ta promise mi un outcome sin doló. Ante di tres ta, e ta hasi loke tin ku hasi, saka un ligament pa pone pa e por, pa mi por tòg wèl save somewhat di mi karera. Anto mi a bisa, do what you gotta do. Anto era despues di dos ora ku nos a sali, manera mi a sali pa oficina, mi a kai yora ku mi teammate nan, anto. Anto ja, dus mi fisio ta message mi, alles goed? Anto mi ta ku nele, nee, alles is niet goed. I need surgery again. Anto era el a kai den shock, anto era e world class surgeon tambe a bisa e sport arts di nos, mi no kier e fisio ei mas p'e. Nan a kambia mi di fisio di e world class surgeon mes, anto nan a pone mi ku otro fisio. Anto asina poko poko mi a sigui ku e battle. Na e di tres operashon el a dal mi hopi duro, pasobra ku pa mi a yega asina halto pa mi djis bam! Kai bek riba flur, hit rock bottom, mas ku un biaha. Pero selekshon di Hulanda nos tin tur kos, e ta asina bo no por kompar'é ku Aruba ku Kòrsou pasobra e ta hopi mas profeshonal. Nos tin tur kos, nos tin un head coach, nos tin un assistant coach, un pitching coach, un hitting coach, nos tin un sport art. Nos tin un sportpsycholoog, nos tin un leefstijl coach. Bo sa pa bo papia kuné pasobra dor ku e ta preshon asina haltu hopi hungadónan tambe ta sinti preshon nan tin ku uite. I tambe nos tin psikiaternan di selekshon ku nan sa manda sierto hungadónan. Anto ya mentalmente ami mester a wak ku sportpsycholoog paso el a bira too much. Operashon, operashon, rehab, operashon, operashon, rehab, operashon. Mi no sa si mi ta bai hunga bek. Mi pia nunka ta bai keda meskos. Uniko kos ku mi por hasi ta keda traha riba dje, keda gym, keda bai mi treatment, keda train ku mi fisio. Anto keda pusha, pasobra si mi no pusha mi ta keda stuck. Anto si mi keda stuck, mi bida ta para tambe. Dus mi no por. Pero mentalmente lo a afecta mi hopi. Mi a hit rock bottom more than once or twice. Pero mi tin mi mi mama, mi tanta, mi omo, nan ta ta mi tras semper, mi amigunan ku sa. Esunnan ku sa sa ken nan ta. Mi no ta menshoná nòmber, pero mi ta apresiá nan tur. I vooral na Hulanda tambe mi ta ta mi so, mi no ta di niun hende, pero ku ya, mentalmente ya bo ora bo kibra algu asina bo tin ku wak un sportpsycholoog, un psikiater, un leefstijl coach, enton asina bo ta yuda verwerk tur loke a pasa ku bo. Mi ta firma ainda bou Team Kingdom of the Netherlands, dus mi ta firma ku nan. Mi a wòrdu pidi pa bai otro aña Italia òf Mexico, which tin tin liga profeshonal, pero esei ta un algu ku mi no ta bai disidí ainda pasobra ta too soon. Anto ku selekshon di Hulanda mes nos a pasa den asina hopi kos ku mi tabata mester un break. So mi no sa si por ta later on den e future por ta tin mi por join back pero esei ta algu un tiki moeilijk pa mi por contesta pasobra mi a pasa den hopi koke seleccion anto tin konan ku mi no a gusta kon nan a hasi ku mi kon anto era ya. Pero tambe tin hopi envidia di hendenan di pariba di pabou di di unda ku ta anto awor ki na Aruba softball ta morto mi ta bisa flat softball ta morto. Si mi tin ku kompar'é ku Kòrsou, Kòrsou su sòftbòl ta hopi mas adelantá, nan ta nan ta hinka sèn aden, nan ta support e timnan, tin basta vários sinku seis tim na Kòrsou, tur e vèldnan ku mon riba nan tur ta yerba òf turf i nan ta nan ta push, nan ta push nan mes pa nan bai hunga, anto na Aruba jammer genoeg. Ami tin ku bisa flat, mi ta sinti ku ya, mi no sa kon pa bis'é pero ora ami a lanta niun hende a yuda mi, mi so a keda pusha mi mes. Ora mi tabata mas yòn ku mi no por a stuur outo, mi mama tabata hiba mi mi gym, mi mes tabata train, pero despues ku ami mes a bira grandi, Di I needed more, so mi mes a ta keda bai train, mi ta bai train, mi ta bai train, mi ta hasi mi kona, mi mes a pusha mi mes. Entonces den un manera Comité Olímpico di Aruba no a yuda mi ku nada. Tur kos ku ami a hasi, ami a hasié riba mi mes. Ami mes a paga tur kos, mi famianan ta ta kumi mi tras semper i ya pa bisa ku Softball na woki na Aruba ta morto y si un mucha kier wak si bo kier bay dilanti bo mes tin cu pusha bo mes.